kunzena Matonda mundiali nyini kumbafi Babali abaganga bali kumkono Chikosa wenjoga yutangiko kuhumia Esengine mengeni jetuzi samo Nange sapa nenisi huya kwa watutumu Nange wanseni kirungende usira Banange jembane yokumara kebanda Naiba nange chitu kukogera Abana bamwe bali mugeneyo Mukama jesa wakupwango wajone Irengendo mwabagante sowenda Abatini na abaseyuse Nabusa nunye vune mumutini makayasi Walukagamna zala masaka Shimuka iyala muraba wadamo Nabizimu ndabakushi Shimuka iyala muraba wadamo Nabizimu yawe nabitotola Umusaka tabasibe benda bakemu Nese lino wekolera samuri indego Bigida bigida Chitanga mwakoyo musisika na lata Akokera mumansula muli Kawakira munga nishiribachi Ekini twaza masimansi muli Nangewe nalinganchi majinocho Akali mupia neno kusese sokoni Kumbe tunurugera tena wakofa mundunia Naruga takuruta kakakia Nasoka mafibe nesaka yokoti Kangwa konga twara musira Jena sake yon mufawara Mufawara Jena sake yon abagura kabawe Kina kuna fenke nyamufa Kenya leva lunye neva pongole fili Akaunga keri kapili Atenga rasi morina kuya kita wekeri sino option Tinalia keri Jena sake ya bebiro spini Aba momo kuchole mwengera Kama masanga wajilo Baitabaseya Abadi abatoba kandiwa Nasaka masiba mawera ngeri bini Mukaru mwana chule kufana Voice of football lovers. The moment you keep silent when people are being oppressed, it means you are anti-people. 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 And the enemy of humanity. Honorable, Salako ya kumuli yangu muganda wange kulika nango mulya nyama nabulake nakusaba nange okulira mu parliament ne bankomya kugulu komiserwa mpagate emparasi wakukubikayi ntole binono byamuweza kimuli yaliyiya ebyo byekolakola nga naye kiri kujukiza nsonga sikyabula bufuukuba mu nsinga eyalambula eddungu amanya mukole singa eri alina yitwa obutemu Swaginderi sabukuru ya bara Sarema kudita abarinda okwesi nyukiri wa china Ono muyima weni myekuli wa watu jinjukiso Rwana wange kwesa kekuli wa buka kusomero Rowe wana wa waluka kina ya kumega Mukisa ati kwenya chiyulile kambo singa wa kujumira Kariwa mtamino ya kumso kata juki borimba Amayima kalero abashara mukwate kubafu Akaimba kalero abashara mukwate kubafu Mukisa kujye bale mutyane kurute biyeba nokuma Kubafu Ushafu wanabashabu bakubye omushire konde Bakubushare yachafu wadata ukisukira Atanazara wade nayaza kwetonya basemba Babwana n'obwononyi obwenjule bunyeshimu Nanti olw'obugoya bwambula mwasa ukakali wa buliri Labe ennyumba bwenyeshumu kanekire fume Mushara kobe mulungi nyonzo kumatirangwa Amakaga sana mayonjo ya dori na bebi ayoka Sikyamula bufa amabere mambo okunya mu ngwezo No, nekibadusaka abasajja bammwe mu kusonga Ebisanga ngaze yeka basangenda n'egigo omwenge
kasita omutima gonga yaleera ewaka kwe kusika ng'ambe esuulira omwo munju nga munjira omwo sifa ki abasajja ogunu gwezanga mu matumbi ge gwashiire ensimbi tuzirondezamu abalungi mutunula nze lw'omukyala eyakyafuwadde lube lwalirisibwa no omukyala eyakyafuwadde lube lwasatusibwa awo mbeera ngazikuwadde olw'okukwebaza okukuba ate omukyala nkwewuunya nnyo nga nkulabire kyakya wangi omukyala nkwewuunya nnyo nga nkulabire kyakyo ekabonero akalaga nti ekawo josulesuuka ng'olwo kati naawe otakolamu okubaganya ennumu ekwana mpesa omutamiifu naye suuka zanyiza olunga okuyuza kalenga mulenga akaali akeeru ne kakyuka mu ntunula nenkwawa nezikufaafanganako wanyina olimba ebyo mukyafuwale